Bueno, mi raza, vamos a hacer una fogata. Si me quiere acompañar, que me acompañe. Bienvenido a mi casa. Bienvenido a mi ranchito. Esto nada más es para ayudar, para que prenda más rápido la fogata. No está mojado. Bueno, el papel no está mojado, pero abajo la tierra está mojada. Acaba de llover ayer. Por eso. Petróleo, así que nunca vayan a usar gasolina, porque se van a chamuscar los vellos. Un poquito mejor así, porque el sol está un poco fuerte. Eso es lo bonito de vivir no vivir en la ciudad. Vivo en un ranchito metido en medio de la nada. Vivo afuerita del pueblito donde radico, pues. Luna, dame Luna. Shake, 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 shake. I say shake. Good job, girl. Okay, go play. Go play. Go play. Ándale, vámonos. Váyase. Váyase a jugar. Como le digo, el que quiera disfrutar un ratito de campo, véngase para acá, pues. Es lo bonito de no vivir en la ciudad, nadie te va a reclamar nada. Gracias a Dios mi terrenito, gracias a Dios. Entonces, claro, no le he acabado de pagar, porque no soy rico, soy pobre. Estoy pagando poco a poco, pero con la esperanza de que el día va a ser mío, y si algo me pasa a mí, pues será de los niños. Pero no se perderá, no se va a perder, queda en la familia. A lo único que le digo, yo resido en el estado de Wisconsin, no voy a decir en qué ciudad o lo que sea, por razones de seguridad. Es lo único que les digo. Miren qué bonito panorama aquí, está bonito, está verde.